Байраймы хӕлар нал ӕвӕрд судзаг ӕвзаг, бӕргӕ мын куы уаид судзаг ӕвзаг, фӕлӕ судзаг ӕвзаг фылдӕр не взаг, цавӕрдӕр судзыны ӕууӕлтӕй кӕй фӕхъӕстӕ, ӕмӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕздыг кӕнын хъӕуы нӕхи дзырдтӕй, фӕлӕ гыццыл рохуаты чи аззад, ахӕмтӕй. Абон райстон Хӕблиаты Сафары мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъуыстгонддӕр чиныг «Бӕласыл сыфтӕр нал хӕцы», зӕгъгӕ. Хъаблиаты Сафар фыссы хирургты тыххӕй. Ахӕм тематикӕ арӕх не ӕмбӕлы ирон литературӕйы. Ма цавӕрдӕр медицинон этикӕйы, медицинон проблемӕты тыххӕй дзуры. Йӕ ацы бӕласыл сыфтӕр нал хӕцы, ӕмӕ ма баст сты комкоммӕ сӕйраг хъайтары царды ӕууӕлтимӕ дӕр. Сӕйраг хъайтар у хирург. Зӕгъӕм, ис ма йӕ кары бацыд, зӕронд кӕнын райдыдта, бинонтӕ не скодта, уый тыххӕй ма фыдындгомау у ӕмӕ цавӕрдӕр чызджы фервӕзын кодта ӕмӕ уыимӕ баст цавӕрдӕр проблемӕтӕ, ома чызгӕм уӕддӕр хорз цӕстӕй ракаст, уый тыххӕй мӕ фервӕзын кодта, ай та уӕддӕр йӕ ӕддаг бакастӕй хорз нӕу, мӕ дызӕрдыг кӕны алцӕй тыххӕй дӕр. Стӕй ма баст у ӕндӕр ахӕм сюжеттимӕ. Цымыдисаг чиныг у мӕ хӕлармӕ ӕрмӕст терминты, ӕрмӕст дзырдты тыххӕй нӕ, фӕлӕ сюжеты тыххӕй дӕр ис бакӕсын, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ, фӕлӕ дзы ӕз райстон дзырдтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид арӕхдӕр ацы дзырдтӕй куы пайда кӕниккам, фыццаг уал дзы рхӕссон. Сӕнар куы нӕ уа, уӕд айдагъ нартхоры хъуызг тыр-тырӕй асудздзӕн. Сӕнар зонӕм ӕй цы у, нӕ дзурдзыстӕм, суг арӕхӕй сӕнарӕй арт ничи кодта, фӕлӕ хӕхты ахӕм уавӕр дӕр бахъуыд сӕнарӕй судзын, ӕмӕ ма йӕ суанг хорз дӕр хуыдтой, тыххӕй ма ам сафар фыссы, сӕнар куы нӕ уа, уӕд нартхоры хъуызг уайтагъд асудзы. Хъуызгӕн ис бирӕ нысаниуджытӕ, ӕмӕ нӕ дзы ам Сафар цы хуызы спайда кодта, уыцы нысаниуӕг у шелуха. Нартхоры хъуызг, ома нартхор куы бастигъай, уӕд мын ацы цъӕрттӕ хуыйнынц шелуха. Фӕлӕ ма цавӕр нысаниуджытӕ ис хъуызгӕн? Нартхор бирӕтӕ нал фестигъынц, хорз у, мӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады хъуамӕ иуылдӕр ма кусӕм. Фӕлӕ зӕгъӕм, айкӕн дӕр ис хъуызг. Уырыссагау скорлупа кӕй хонӕм, уый иронау хуыйны хъуызг, айчы хъуызгы ахӕм дзырдбаст ис. Ноджы ма йын ис иу нысаниуӕг, стӕмдӕр ӕмбӕлы шелуха, скорлупайӕ, уый у раковина. Ома, мӕнӕ хихсӕн раковинӕ нӕ, фӕлӕ денджызы ис ахӕм цӕрӕгойтӕ ӕмӕ раковинӕты рацыбац кӕнынц моллюсктӕ. Уыцы моллюсктӕн се ддаг хъӕбӕр цъар иронау ис хонӕн хъуызг. Мӕ ӕртӕ нысаниуӕй дӕ кӕцыфӕнды уый равзар, мӕ хӕлар, бӕлвырддӕр та контексты дӕ кӕцы бахъӕуы, уымӕй пайда кӕн ӕмӕ хъуызг дзургӕйӕ айчы цъар дӕр, шелуха дӕр, раковинӕ дӕр амон. Сихорӕй нырмӕ арвӕн цыма раст йӕ къӕрмӕг ӕрхауди, уыйау уарын нӕ банцад. Къӕрмӕг дызӕрдыг дӕр ма кодтон, зӕгъын ӕй, бахӕссон ацы номхыгъдмӕ ӕви нӕ хъӕуы, уый тыххӕй мӕ къӕрмӕг тынг бирӕтӕ зонынц. Фӕлӕ уӕддӕр бахастон, уый тыххӕй мӕ адӕймаг ӕй куы зона, уӕддӕр ӕй йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн. Исчи йӕ куы нӕ зона, уӕд та йӕ ахуыр скӕндзӕн. Мӕхинымӕр афтӕ ахъуыды кодтон. Стыр зиан нӕ уыдзӕн, адӕмы фылдӕр хай йӕ куы зоной, уӕддӕр. Къӕрмӕг амоны пробка затычка. Ӕмӕ бахъӕуы искуы ахӕм хуызы дзы куы пайда кӕнай, зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕджыты Уӕрӕсе расидти базарадон эмбарго, ома, дам, нӕхи хӕлцад фӕтыхджындӕр кӕнӕм, ӕмӕ уыимӕ цыхт кӕнгӕ, ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ райдыдтой сӕн дӕр парахат кӕнын. Ӕмӕ сӕны авгы уӕлейы цы нытътъыссынц, уый у къӕрмӕг. Къӕрмӕгӕппарӕн дӕм нӕй, къӕрмӕг цӕмӕй сласӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Комкоммӕ исты боцкъаты, ӕндӕр ахӕм миниуджыты дӕр ӕмбӕлы къӕрмӕг, кӕнӕ вӕййы мӕ исты ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд, цыдӕр аирвӕзт, цыдӕр атыдта, уый доны хӕтӕл кӕнӕ ӕндӕр исты, мӕ уыцы уавӕрты дӕр бахъӕуы ахӕм къӕрмӕг истӕмӕй хуынкъ бахгӕнын, цӕмӕй тӕнгъӕд мауал кӕла. Уымӕ гӕсгӕ къӕрмӕг, пробкӕ, кӕд ӕй зыдтай мӕ хӕлар, уӕд йӕ дӕ зӕрдыл рлӕууын кӕ, кӕд ӕй нӕ зыдтай, уӕд ӕй бахъуыды кӕн. Зыдта, райсом йӕ бон ницы бакусын суыдзӕн, ӕнӕбары уӕхеры фӕкӕндзӕн. Херы зӕлгӕ дӕр ӕнахуыр куыддӕр ӕвзӕр кӕны, стӕй йӕ нысаниуӕг дӕр ахӕм у, ухеры у мучение. Мӕ дзы ахӕм хуызы ис пайда кӕнӕн. Мӕнмӕ ацы ухеры фӕкасти ӕндӕр дзырды хуызон дӕр, гӕнӕн ис мӕ раст нӕ дӕн, фӕлӕ ирон ӕвзаджы ис дзырд херытӕ, качели. Мӕ ухеры кӕнын арӕх цӕмӕй фӕкӕны ухеры адӕймаг, цӕмӕй фӕтыхсы. Уый тыххӕй мӕ бӕлвырддзинад нӕ фӕзон мӕ куы иуы тыххӕй, куы иннӕйы тыххӕй, мӕнӕ афтӕ уыдзӕн, кӕнӕ мӕнӕ афтӕ уыдзӕн. Ома качели херытӕ куыд тилынц, афтӕ йӕ сӕры хъуыдытӕ дыууӕрдӕм кӕнынц, мӕ адӕймаг уый херы фӕкӕны. Гӕнӕн ис ма ацы дыууӕ дзырды кӕрӕдзиимӕ баст не сты, фӕлӕ ацы дӕнцӕгыл, ацы качелиты дӕнцӕгыл комкоммӕ ухеры дӕр ис бахъуыды кӕнын. Уый тыххӕй ма ухер цавӕрдӕр тыхджын мӕт, цавӕрдӕр тухи амоны. Махӕн хуызы дзы ис пайда кӕнӕн. Иуылдӕр дзӕбӕх хъуамӕ ма тухи кӕнӕм, фӕлӕ хаттӕй-хатт бахъӕуы ахӕм термин дӕр, цӕмӕй адӕймаг йӕ миддуне афысса уый тыххӕй. Уыдонӕй дӕр бирӕты баййӕфта къуда бӕмбӕджджынты. Ӕмӕ цы хирургы кой цӕуы, куыд ахуыр кодта, ахуыр кодта хӕсты фӕстӕ цы рӕстӕг ӕрлӕууыд, бынтон хъӕздыг рӕстӕг нӕ уыд, ӕмӕ дзуры йӕ ӕмкурсонты, иннӕ студентты, куыд баййӕфта университеты, ӕмӕ дзы бирӕтӕ дардтой къуда бӕмбӕджджынтӕ. Бӕмбӕджджын у уӕлӕдарӕс, фӕлӕ къуда та амоны куци бесхвостый, ома цыбыртӕ. Ӕмӕ куци бесхвостый дӕр ис, зӕгъӕн, цавӕрдӕр куыдзы йӕ къӕдзил кӕмӕн акъуырдтой, фӕлӕ фылдӕр цымыдисаг у йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕг. Мӕнӕ дзы комкоммӕ ам Сафар куыд спайда кодта, къуда бӕмбӕджджынтӕ. Ома цыбыр уӕлӕдарӕс, ахӕм хуыздӕр дзы ис пайда кӕнӕн. Фӕлӕ ма йын ис ӕндӕр ахӕсгӕ нысаниуӕг, дзырдуӕтты дӕр фидаргонд у ограниченный. Ома ис дзы адӕймаджы уӕлӕдарӕсы кӕнӕ куыдзы къӕдзилы тыххӕй зӕгъын нӕ, фӕлӕ ма ис зӕгъӕн, ацы адӕймаг тынг къуда у, зонындзинӕдтӕ йӕм ӕппындӕр нӕй, ома ограниченный. Кӕнӕ ма лимит къуда у, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕу балхӕнын ахӕм-махӕм базайраг. Мӕ бон нӕу маркетплейсы балхӕнын ноутбук, уый тыххӕй мӕ цы кредитон къам райстон, уый къуда у, ограниченный. Къуда, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕг цымыдисагдӕр у, ограниченный, мӕ дзы пайда кӕмӕ хӕлар, фӕлӕ дӕ куыдз ӕнӕкъӕдзил куы уа, уӕддӕр дзы йӕ къуда куы схонай, уӕд нӕ фӕрӕдидзынӕ. Уӕдӕй изӕрсарӕй хъуыды дӕр не ркодта. Ацы изӕрсары дӕнцӕгыл мӕн фӕнды цалдӕр дзырды тыххӕй зӕгъын. Изӕрсарӕй, абонсарӕй, знонсарӕй, райсомсарӕй, бонысарӕй бирӕтӕ сӕ хъусынц, бирӕтӕ сӕ пайда дӕр кӕнынц, фӕлӕ сабыргай цыма цӕуын райдыдтой не взаг ацы сарӕй. Афтӕ мӕм кӕсы, афтӕмӕй та тынг хорз дзырдтӕ сты. Амон, зӕгъӕм, изӕрсарӕй амоны в течение всего вечера. Куыдӕй фӕдзурынц ныр адӕм арӕхдӕр? Нӕхъӕн изӕры дӕргъы уыимӕ уый куыстон. Куыдӕй ис ӕнцон зӕгъын иронау? Изӕрсарӕй уыимӕ уый куыстон. Абонсарӕй дзы мӕ бон нал у, мӕ фӕдыл зилы. Нӕхъӕн боны дӕргъы мӕ фӕдыл зилы. Мӕ хорз сты, кӕд бынтон ӕвзаг цыбырдӕр нӕ кӕнынц, уӕддӕр сӕ куыд синонимтӕ ис пайда кӕнӕн, ма цы къорд дзырды хъӕуы ӕфсагмӕ фӕстӕмӕ раздахын, уымӕ гӕсгӕ зӕлгӕ дӕр тынг хорз кӕнынц. Изӕрсарӕй уыйбӕрц бакуыстон, мӕ йын зӕгъын дӕр нӕй. Маскӕ йыл нал уыди, ӕмӕ чызг федта ӕнахъинон фындз. Хирургыл маскӕ нал уыди, ӕмӕ йын чызг йӕ ӕнахъинон фындз федта. Раздӕр ма йӕ загътон, сӕйраг хъайтар йӕхимӕ бынтон рӕсугъд нӕ кӕсы, уымӕ гӕсгӕ мӕ хӕлар бамбардзынӕ ӕнахъинон цы амоны, уый. Ӕнахъинон амоны громоздкий, кошмарный, ужасный, ӕнахъинон, ома уырыссагау дзургӕ. Ӕнахъинон, ӕвӕццӕгӕн, райсӕм йӕ нысаниуӕг кошмарный, афтӕмӕй йӕ хуыздӕр ис бахъуыды кӕнын ӕмӕ ахӕм нысаниуӕджы ис, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъын. Куыд зӕгъдзынӕ, мӕ хӕлар, кошмарные сны. Нырӕй зоныс ӕнахъинон фынтӕ, фӕлӕ йӕ раздӕр куыд загътаис, тынг ӕвзӕр фынтӕ федтон. Ӕвзӕр уыдысты, фӕлӕ ам контекстӕй уайтагъд бӕрӕг уыдзӕн ӕнахъинон куы зӕгъай, ома кошмаронтӕ уыдысты уый. Осман йӕ дысалгъыл мидӕмӕ бахӕцыд 6 сахаты ӕмӕ 17 минуты. Осман йӕ дысалгъыл бахӕцыд, уымӕй дӕр ӕй бамбардзынӕ мӕ хӕлар, мӕ сахатмӕ бакасти. Дысалгъ цы амоны? Дыууӕ дзырдӕй у дыс алгъ ӕмӕ донӕй дӕр бӕрӕг у, ӕмӕ дысы кӕрон кӕй у, уый. Мӕ уырыссагау зӕгъгӕ амоны манжетӕ. Зӕгъӕм, Булгаковмӕ уыдис ахӕм. фыст записки на манжетах, иронау уый ис зӕгъӕн дысалгъыл фыстытӕ. Мӕ комкоммӕ ацы дысалгъы сӕрдӕ кӕм бахъӕуа, манжетӕ, обшлаг дӕр ма хуыйны афтӕ, уый гыццыл ӕндӕрхуызон манжет у, уӕд-иу пайда кӕн дысалгъӕй. Дысалгъ манжетӕ. Йӕ къухы уисӕй конд хӕдзыл ӕнгуылдзы йас кӕсаг. Уисӕй конд хӕдз цы у? Хӕдз амоны крючок. Мӕнӕ зӕгъӕм, кӕсаг чи ахсы, уый ӕнгуыр баппары, фӕлӕ ӕнгуыры бӕндӕныл кӕронӕй цы, цы вӕййы конд, уый ис хонӕн хӕдз. Стӕй комкоммӕ крюк, крючок хӕдз ис хонӕн. Ӕмӕ къӕпсыры ӕмрӕнхъ, ӕндӕр ахӕм дзырдты ӕмрӕнхъ хӕдздӕр лӕууы, ӕмӕ дзы ис крюк, крючок пайда кӕнын. Кӕсаг чи ахсы, уый ацы хӕдзӕй хъуамӕ пайда кӕна. Дарддӕр ам хъайтартӕ уыцы кӕсагахсӕн тематикӕ фӕлгъауынц ӕмӕ иннӕ цитатӕ дӕр. Уӕдӕй нырмӕ ацы Тъепайы номыл бадыс, ома уыцы гыццыл кӕсаг раздӕры цитатӕйы кой кӕмӕн цыди, уый ӕрбахаста ӕмӕ йын йе мбӕлттӕ дзурынц, уӕдӕй нырмӕ ацы Тъепайы номыл бадыс. Тъепа цы амонӕм? Тъепа хонынц кӕсаджы цавӕрдӕр хицӕн хуыз платва, платва, фӕлӕ ма тъепа фӕхонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы нысаниуӕг хуыздӕр у, малек дӕр, ома бынтон гыццыл кӕсаг. Ома дам ацы гыццыл тъепа цӕмӕ ӕрцахстай? Ацы тъепа комкоммӕ кӕсагахсджыты хорз бахъӕуид, уый тыххӕй ма арӕх сӕ хӕдзыл, сӕ ӕнгуырыл конд хӕдзыл бакӕнынц дзул кӕнӕ калм кӕнӕ уаллон нӕ, фӕлӕ ӕндӕр кӕсаг. Ма уӕд фӕхъӕуы ахӕм гыццыл тъепа кӕсаг малюк. Алхӕст ӕртиссӕдз аздзыд гӕлдӕрджын сырхцъар лӕг. Алхӕст йӕ ном у, уый дзырд нӕу, фӕлӕ у гӕлдӕрджын ацы лӕг, гӕлдӕрджын цы амоны. Гӕлдӕр амоны пузо, брюхо, у ахӕм тызмӕг ныхас. Уый тыххӕй ма йӕ фӕлмӕндӕр ис зӕгъӕн гуыбын. Ис ма йын ноджы карздӕр дзырд хуытъын. Ӕвӕццӕгӕн хуытъын ӕмӕ гуыбыны астӕу лӕууы ацы гӕлдӕр. Кӕмӕндӕр тынг дынджыр гуыбын куы уа, ӕгӕр йӕхиуыл куы нӕ ауӕрда хӕрынӕй, уӕд ахӕм лӕджы ис хонӕн гӕлдӕрджын. Цавӕр гӕлдӕр раскъӕрдта ис зӕгъӕн ахӕм адӕймагӕй? Уыцы бӕгӕны нызтӕн фаг нӕу, цас цы фӕназыс. Дӕ гӕлдӕр куы разынди дӕ хӕдоны бынӕй. Ахӕм контексты дзы ис пайда кӕнын ацы гӕлдӕрӕй. Аирвӕзтӕ та мӕ хӕлар, куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй, хӕлӕггӕнӕгау бадзыгъул кодта Таймураз Османмӕ. Бадзыгъул кодта, амоны уырыссагау смотреть косо, из-под лобья, сердито, ома мӕсты кӕстытӕ кӕнын. Зулмӕ кӕсын. Мӕсты кастӕрӕй ис зӕгъӕн, зулмӕ кастӕрӕй ис зӕгъӕн, фӕлӕ бадзыгъул кодта дӕр тынг хорз у, цӕуылнӕ уадзмӕ уа кӕрӕдзимӕ уадзмӕ дзыгъултӕ стӕм хатт дӕр кӕнӕм, фӕлӕ нӕ ацы дзырды ахӕм контексты йӕ нысаниуӕг куы бахъӕуа, уӕд йӕ цӕмӕй нӕ бон уа афыссын. Афтӕ мӕм бадзыгъул кодта, мӕ тӕрсгӕ кӕд нӕ фӕкодтон. Тынг ӕнцонӕй ис афтӕ зӕгъӕн. Ацы къорд термин райстон Хӕблиаты Сафары чиныгӕй. Йӕ сюжет дӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ хӕлар. Ӕрмӕст сюжеты тыххӕй дӕр ӕй бакӕс, кӕд ӕй гӕххӕттын хуызы не ссарай, уӕд дын бынӕй ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн. Мӕнӕ ма экраныл дӕр QR-код дӕр фендзынӕ, ӕмӕ уыцы QR-коды кӕнӕ ӕрвитӕны руаджы бахаудзынӕ электронон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕгмӕ, уым дӕ бон у ацы чиныг комкоммӕ ӕрвитӕнӕй равгӕнын ӕмӕ йӕ бакӕсын. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, мӕ хӕлар, дзӕбӕх у.